ADC haphangni luajung bai Gonda twisa bwkhakste sak hamnogo sak hamyarokno chamung bwthai tei kwtwi bagwi rijakha. Thangwi manjakha TTADC haphangni borom gwnang CEM Purno Chandra Jamatia, Deputy CM Animesh Debbarmano karwi kubuni adongrok. Bwkhakste sak hamnogo kwlaijak sak hamyarok kwbang kukno malaria bemar manjagwi tongo tabuk. Aswk simiya nukjakha sak hamno kwkak mwkak mwnam swnam jai khlaijakya. Bwskangni salo sak hamno jai khainani bagwi tei amchaini lukurokno kaham saknani sep rinani bagwi kuchuk beremni adongrok bai kok salai bahai khe kamini lukurokno sep sak riwi man abono twi kok sajaknai hinwi sakha thangwi manjaknai ADC haphangni adongrok. Puilano jotono hambai. Chwng tini no nukkhana chini borom gwnang CM Sir Purno Chandra Jamatia, borom gwnang Deputy CM Sir Animesh Debbarma, chini oro phaijak Zonal Joint Chairman. Phai chwng tini Cooperative Week, oboni purpose chwng oro fruit bo distribution khaikha patient ni bisingo. Oboni yagulo chwng kaisa program khainai cooperative ni bisingtwi ta program oi tongo chini activities, boni bai revenue rok anwi tongmani bwswk profit wng tong, loss wng tong. O cooperative ni bisingtwi unemployed youth rokno bai khe chwng employment rwnai. Oro hospital o bo chwng nukha, even ang bo oroni hospital o bo bai thanglaijak almost hamya. Obo chwng bwskango bai khe hospital katal building rok chwng oro salam mannai. O elakani rugi rok jephru phainai oro bok admission tongwi gam treatment manani bagwi health bini pai chwng nukha oro malaria rok Dolopoti area rok phaimani bwskango initiative lanai boni malaria rokni twiwi chwng health camp bithi rok rwnani bini pai bai khe chwng malaria tabuk je bari tongmani chwng kom khainai tabukni jora huk rok thaka chini je nukhungni guardian rok bok nogo chwrai rokno kawi thango bok hugo bini yagulo khe chwrai rok naijanai kwrwi pai hugo chwrai rokno twlai thango thamwi rok wanjakmani hwnkhe malaria rok ongo chini EM sports bai no recently ang kok sajak, sorry, chini EM health bai bini yagulo GB o ang kok sajak je o area rok kaisa chwng health camp khainani minor operation rok wngnai bo hai kaisa. Bo bai kok samani yagulo nang sika je 1997 ni se bo hai kaisa birat health camp motamoti gam bo hai salamjakmani. Hwnkhe tabuk next o chwng o December ni bisingo try khainai kaisa gam health camp o area chwng organize khainai. Jotono hambai. Chwng oro EM, CM rok phaiyago phol phokla bago tini. Narak yo. Child ward mane to mother ekdom asai jai gya na. Chai.